Азияда осының бас жүлден ұтып алдың. Сол кезде барлығымыз қуандық. Мен күттім, қазір Бауыржан секретін шығар деп. Неге секірмедің? Бүгін келін телехикаясынан соң. Астанаға бірден көшуге болмайды шымкенттіктерге. Бірінші Алматыда бір үйреніп алу керек, бір екі жыл тұрып. Одан кейін Балқашта бір жарым жыл тұру керек, сосын Астанаға келу керек. Түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев.